Jotona lamsogo The Secret of Life cover YouTube channel laitang salo nor kaisa video nugui mankana je othon mungoi khoroksa batpar bo bihigno buibe sak phariwoi rang chawai tongmani aunro kubina khanaka laitang salo othon mungoi khoroksa batpar chla bo bihigno sak phariwoi algasarokno sak phariwoi rang chawai tongmani nok jodino o video nugya khongki description of video ni link rijak tongo norok thangoi naidi tabuk tomo kahinba laitangni saro je othon de borma bobhigna sak phari mane gosia belaiken gosia oi tonga pheba paitaka chung bepak no naitukmani pore saimanka je othon de borma bat parbo kubuino bini bihigno sak phari oi rangchai tongo tani bagai rangchai hinba othon de borma anga koroksa mani hameba gederjak aboni bagaino bo o mani hamia chanani rang kurui hinke babo paitaka bini bihigno si alga chlabai sak phari oi rangchai tongo tai paitako hinke bini burino yakari kalangoi alga buri baichi patirang kamane ki bo bini bihigno yakari alga buri katra bai thangai paika tabuk norok khanai di core recording mane ke sabone core recording hinok wanchogi mankana je or core recording angka je buri sak phalnai bini dol or sakki hijabe tong tabuk norok khanai di core recording tai norok bo jodi norok ni bukhani kok chungoi buksa share khanamo chung ke video description Instagram tai Facebook page ni link jak tongo norok ID tango chung buksa kurungoi nok ni bukhani kok chungoi buksa share khelai mano tabuk khanai di core recording baki osala ethon ma hamjak tongpro bin jalabono business ni sak phalru honoi eta bin jalake saka sak phalriya hani ja okay ar to dujona sabo ko boi sab salak chung to saimanian thongka hedeba joton janja kaham sai tongka ba ingke ningle riya ni logi tongi bicharago thangi saimanjan khanoga ba riya ni ro number nawino nono call ke hokata abon borni tining tam saiman honoi amo angbo mane angbo tongta mane anu logi tu yuboro apro abo buforo amo 2021 rogo 23 rogo khna actually bo nung je saima ma mote kai ethor me jeri hamjang mani borni kani ka jarta mo tongi tam ngi kaglagi kon saite man idea mote ni man nung je nokmani ta abro lang saimang saimi asubara acha kai ngong ke bo je o ethon bono use khayo sak phalro makamo kubuja amo kubunyo amo kai bahagi nung saimanga mane borok sarigo call khalta anu mane an logi kisa hinga di ni sawo gahge o chin para o je box je o cha bangan tongi manjang mani mane iya bori basawo an logi kisa hindi dati kin no hayen hinai ge ang thanga ge borok apro unar khampar hasing beng ni mane labar bangan ta bin berinyo mane bo tongrota bin berini bono tongro apro boke gana to tongna boke hasalo bo ajagan bo bo gana tong bin berin gana no mane bo se bin beri mane bin berinyo amti khani amti hekam khani ni mane ke contact nai rota anga ke apro bin beri ke mana rokhai rasa bin beri bo mane bin bo sai kaise saitumo bo mana rokhale na abro lang astameta gane ka apro bonung bora boron gana na ne khalga jaga anga pro borongan matungu mane ko tabuk oje oriya ta o tabuk oje riya hangage mane buingi tongo angke oje othon bin bihigni ma tong ta hanya salak khe logi ma tong thanen kha am tiki ma tong ta angke tabuk nung je othoni bihig am hai mane je o riya ta a je tong mani am hai ke ning koibra sema kana man bo koibra am hai ke nin bes kango bin berino boi tong ri kana mane apro simino an besong tong rota ekbar no kojon apro chala ke chula apro charjon arok na chala charjon buri ke sajong riya mani ehe buri tai mangi tongo go buri ka tha chala charjona ke ning kono chala ro mungda mansa mungrok le mayang dara taba ke biang sanya ba para ro ka ang mane on thon chong ni para digi ni rong ni kisa khana ma haingo tup saime ta